Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang semua yang melihat video ini. Terima kasih sudah klik video ini and welcome back to my channel Bro Jeb Share. So guys, dalam video kali ini mungkin saya tidak akan share tentang tips video, tips YouTube ataupun berkaitan dengan tutorial YouTube, tapi konten dan juga isi dalam video kali ini ada juga lah kaitan dengan industri YouTube ataupun content creator. Jadi kalau korang mau tahu apa yang saya mau sampaikan dalam video kali ini, pastikan korang nonton video ini sampai habis. So guys, untuk pengetahuan korang, sekarang ini di industri YouTube Indonesia telah digemparkan dengan seorang YouTuber ataupun content creator yang membuat kontroversi yang sangat-sangat tidak patut dibuat oleh content creator. Okey? Oke guys, jadi kita lagi ngisi dulu ini apa? Kardusnya pakai sampah. Bang, ngapain bang? Jadi kenapa saya ambil isu daripada Indonesia ni dan share kepada kita di Malaysia ni? Sebab saya tahu sekarang ini ramai YouTubers di Malaysia yang tumbuh ibarat cendawan. Kalau korang perasan dulu masa 2018 YouTube Malaysia ni masih slow lagi. 2019 adalah nampak sikit pertambahan dan juga perkembangan YouTube Malaysia, dan tahun ini tahun 2020 adalah mungkin saya rasakan kemuncak pertumbuhan secara besar-besaran YouTubers content creator di Malaysia ni. Lebih-lebih lagi di musim PKP, ramai tidak tahu mau buat apa. Jadi ramai yang buat keputusan untuk menjadi YouTubers. Dan kebanyakan konten-konten yang YouTubers Malaysia hasilkan ni adalah konten yang berinspirasikan dan idenya pun diambil daripada Indonesia. Kita tahu industri YouTube Indonesia ni sudah jauh ke hadapan berbanding industri YouTube Malaysia ni yang baru mahu memanaskan badan. Jadi apa yang saya mau sampaikan dalam video kali ini adalah mungkin memberikan sedikit pengajaran dan juga nasihat kepada mereka yang mahu menjadi content creator di platform YouTube ini. Jadi isu panas yang berlaku di Indonesia yang berkaitan dengan YouTuber ataupun content creator ini adalah seorang YouTuber yang bernama Ferdian Paleka yang telah membuat satu konten prank. Dia membuat satu konten prank pada bulan Ramadan, pada bulan puasa. Jadi apa yang dia buat adalah dia mahu mengulurkan sumbangan kepada orang di luar, orang yang susah lah. Jadi apa yang dia buat adalah dia buat prank, dan sebenarnya isi dalam kotak sumbangan tersebut bukanlah berisi sumbangan seperti makanan, keperluan harian seperti yang kita lihat macam setengah pihak memberikan sumbangan, ada telur, ada beras dan sebagainya kan, untuk keperluan harian dan sebagainya. Tapi apa yang dia prankkan adalah isi dalam kotak sumbangan itu adalah berisi sampah dan juga batu-batu. Jadi korang bayangkan, korang memberikan sumbangan tapi memberikan sumbangan yang berisi sampah. Apa nih? Batu batu ya guys. Nanti lihat aja video. Benda ni tidak sepatutnya kita contohi dan tidak sepatutnya untuk kita buatlah. Semua agama mengajarkan untuk kita membuat kebaikan kepada orang lain. Dan menerusi saya punya pencarian tadi yang mengatakan YouTuber ini ataupun Ferdian Paleka ni sudah ditangkaplah oleh Pak Polisi di Indonesia. Isu yang berlaku ini, isu YouTuber Ferdian Paleka kepada kita ini yang sebagai YouTuber pemula ataupun YouTuber yang sudah besar untuk menjadi teladan dan sebagainya. Okey. Jadi guys, sebelum kita membuat konten di YouTube ni, pastikanlah kita ambil tahu dan cari apakah kesan yang baik ataupun kesan yang tidak baik kepada mereka yang menonton video kita, dan kesannya kepada kita yang membuat konten tersebut. Kalau kita rasakan konten dan juga video yang kita buat tu boleh memberikan manfaat kepada orang lain, boleh memberikan inspirasi kepada orang lain, boleh memberikan motivasi, boleh memberikan semangat kepada mereka yang menonton, kita teruskan membuat konten begitu. Tapi kalau korang rasakan video yang korang hasilkan itu tidak memberikan apa-apa manfaat kepada orang yang menonton, ataupun video yang korang hasilkan itu melanggar peraturan YouTube, melanggar peraturan agama, melanggar undang-undang negara, jangan buat konten yang begitu. Dia hanya akan merugikan penonton dan hanya merugikan korang punya channel dan diri sendiri. Jadi berkaitan dengan konten prank yang dibuat oleh Ferdian Paleka ni memang sangat tidak patut dicontohi, sebab lebih-lebih lagi dalam bulan puasa dia membuat konten yang sampah sebegini. Kita kalau memberikan sumbangan, pastikan kita berikan sumbangan yang terbaik. Itulah yang sebaik-baik sumbangan. Tapi bila kita membuat konten ataupun kita membuat sumbangan dengan kita memberikan isi sumbangan tersebut adalah sampah, ini memang sangat-sangat memalukan, sangat mengecewakan. Sebab mungkin kita tidak tahu perasaan orang yang mahu menerima sumbangan itu, rasa bersyukur dan sebagainya. Tapi bila dia dapat tahu isi sumbangan itu adalah sampah, kita sudah memalukan orang yang kita beri sumbangan. Dan kepada yang Muslim, kita diajarkan dalam agama untuk memberikan sumbangan yang terbaik kalau kita mahu memberikan sumbangan. Dan kalau korang perasan, saya dalam video-video yang saya hasilkan di YouTube ini,
saya tidak pernah rekomenkan untuk korang membuat konten-konten prank. Yalah, walaupun kita tahu ramai YouTuber sekarang ni hanya mengejar views semata-mata, tidak kisah untuk melanggar peraturan YouTube, tidak kisah untuk melanggar peraturan agama, undang-undang negara. Yang penting mereka mendapatkan views dengan cara yang tersendiri. Ini sangat merugikan kita punya channel sebenarnya. Dan konten prank, okey, dalam agama Islam sendiri pun tidak menggalakkan atau tidak membenarkan untuk kita membuat konten-konten ataupun membuat aktiviti prank ataupun aktiviti yang memalukan, yang menakutkan, yang boleh membuatkan orang marah, yang boleh membuatkan orang kebingungan dan sebagainya. Ini ada disebut dalam Al-Quran dan juga hadis. Nanti saya akan masukkanlah. Mudah-mudahan kita dapat pengajaran daripada apa yang berlaku dengan Ferdian Paleka ni, yang membuat konten yang betul-betul sampah lah. Kita sebagai orang biasa pun sangat marah bila kita nampak ada orang yang memberikan sumbangan dan sumbangan itu berupa sampah. Ini memang tidak sepatutnya dilakukan oleh terutama sekali kepada content creator. Jadi mungkin saya bukan orang yang selayaknya untuk memberikan nasihat dan juga pesanan kepada korang, tapi saya rasa terpanggil untuk memberikan peringatan ini kepada kita semua sebagai content creator. Walaupun saya ini bukanlah boleh dianggap sebagai YouTubers yang otai, YouTubers yang orang lama dan sebagainya, tapi menjadi kewajipan saya untuk memberikan penjelasan dan juga nasihat kepada kita semua supaya kita tidak termasuk dalam golongan YouTuber yang sampah. Kita semua bebas untuk membuat apa-apa saja konten di YouTube, di Facebook, di Instagram, di TikTok, di Twitter dan sebagainya. Tapi pastikan korang membuat panduan yang betul untuk membuat video. Jangan sampai dia boleh memakan diri sendiri, boleh memakan keluarga kita, boleh memalukan keluarga, boleh memalukan kawan-kawan dan orang yang di sekeliling kita. Semata-mata untuk mendapatkan views, semata-mata untuk mendapatkan duit dan sebagainya. Pastikan buat konten yang bermanfaat, yang boleh memberikan inspirasi, motivasi, boleh memberikan semangat. Sebab bila korang sudah menjadi influencer, sudah mempunyai ratusan ribu subscriber, korang akan di follow, korang akan diikut oleh korang punya subscriber, korang punya peminat dan sebagainya. Jadi berhati-hati apabila membuat konten, terutama sekali di YouTube, di mana-mana platform sekalipun. Janganlah buat konten yang melanggar peraturan YouTube, melanggar peraturan agama, melanggar undang-undang negara dan sebagainya. Saya tidak kisah kalau korang cakap saya ni adalah content creator ataupun YouTuber yang sok suci, yang bajet-bajet alim dan sebagainya, tapi itu terpulang pada kita lah. Dan kita hidup di dunia ni perlu ada dua guru. Maksud saya bukanlah dua orang guru sahaja, tetapi dua jenis guru. Guru yang pertama adalah guru yang mengajarkan kita tentang ilmu dunia, dan guru yang kedua adalah guru yang mengajarkan kita tentang ilmu agama, tentang ilmu akhirat. Jadi apabila ada dua ni, insya-Allah kita akan berjaya dunia akhirat. Sebab mungkin kalau korang menjadi YouTuber, korang mesti ada seorang guru ataupun mentor untuk menjadi YouTuber. Tetapi pastikan korang ada seorang guru agama yang boleh menasihatkan korang bagaimana konten yang mematuhi syarak agama, syariat agama dan sebagainya, yang tidak terpesong daripada agama dan sebagainya. Jadi pastikan korang cari dua guru ini supaya boleh berjaya dunia akhirat. Mudah-mudahan video ini sedikit sebanyak memberikan manfaat kepada kita semua, dan saya rasa itu saja untuk video kali ini. Kita akan jumpa di video akan datang. Saya Bro Jeb, sharing apa boring. Assalamualaikum.